Lakha 21 Borjan constituency angkang Rongthelu pathu aklam along kechengsi angdeng Borjan Education Mega Event kachepatirpi pon Assam Gaurav Awardee Binong Teron pen kebi pon kedamtang Phre achiklo niphai 25 pen nangpangchengsi Phre niphai 27 angdung kiti an mesen pen bangso amei kepajut pon abirta rip ponlo. Bangso Borjan Education Mega Event kepado pon along school hum 27 angbong kadokave son 11 kachepate pon lake group song, solo song competition, dance, essay competition, skit, debate, drawing competition, speech competition, poem recitation, handwriting competition lapen science exhibition si chepate ponlo. Angdung kiti amei along Assam Gaurav Awardee Binong Teron pen kachepangphu pon amei along prekjam kachepate pen kehai pon prekjam school atum aphanta certificate lapen tangka nong-e pajir ponlo. Lasonsi pining kechengsi Borjan Education Mega Event kachepate along Best School Team kechengsi angdeng kachepahai pon lake Little Flower School Manja. Adunthu angdeng lake Hidipi High School lapen kethom angdeng lake Dillai High School atum pensi chepalong ponsi certificate lapen tangka nong-e pajir ponlo. Bangso Education Mega Event kebi kepachun long pen ning aronglo, athe lapuson achatai kebi pen methang havar students atum kethek charso longlo, chepaklang pon longlo lapen alanglitum kecharli akai along kachepatedun aning hangpo pu pen emethang pen ning aronglo. School, havar arat lapen jasemet Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kadokave cherap chetu ajoine pachun long pame apot Assam Gaurav Awardee Binong Teron pen kero alamthe chepaklang pon. Hum 25 school nangchetongdun, ajahak atum, 25 arni, ajahak school atum vanglo, 21 student, school atum nangchetongdun pen ke arni is 22nd day event abang ke angko nang-ong thuchet, nangbat thuchet lason do. 2700. Oh, 2700 total. Neli ning arongpik and neli proud pik methang aphan. Non neli kematha lason a-event neli chunji pu neli ning mane unji pu neli ning penene. Puvoiphit pusitame Arnam kanghon pen ba dak Borjan ahavar korte ingjir pen danglo kaprek kaprek di dak, netum havar atum pen nangkecherapdun di pen ke isi choro kangtung ke, netum kachinghon nei kehai EM Surjya Rongphar alangli neliphan, laso mega event, education mega event kebiji pu neli alangli longdam pen ke alangli neliphan positive di directly aning arong pen neliphan nang support dunji pu nangkechak pen neli mekkri ta buprup anpin. Athe education ahin kepangtang aphan la-anlo cheroktok netum kachinghon nei Surjya Rongphar EM, health and culture EM lo di. Lalo neliphan, neli ning nangpathe. So event along main pulote, netum kachinghon nei Borjan EM. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.